Oke guys, ini part 2 dari short sebelumnya guys ya. Aku udah dimasakin sama istri. Itu gudangan seger guys. Gudangan seger itu jadi kayak urapan guys kalau kalian tahu. Dan cukup dengan ikan asin dan tempe dan tahu itu udah nikmat banget guys. Dan gak bisa terungkapkan guys. Dan sekarang waktunya kita madang guys. Mantap, lihat sayurnya masih seger guys. Isinya ada kangkung, ada bayam, ada timun guys. Mantap banget, enak banget guys. Madang guys. Jangan lupa untuk di subscribe guys.